Тепӗр кӑмӑллӑ хыпар. Кӗркунне пысӑк экран ҫине чӑваш фильмне кӑларасшӑн. Яким Максим Кошницкий хыҫҫӑн ку якӗнчен чӑвашсен пӗр фильмӗ те ҫав шая ҫӗклейменччӗ-ха. Владимир Корсаков «Юхха» картинӑра хальхи пурнӑҫри ҫивӗч ыйтӑва хускатнӑ. Хӗр чысӗ тӗп вырӑнта тӑрать. Фильм ҫамрӑк артистсен ҫӗнӗ ячӗсемпе те асра юлӗ. Хурах ҫӑлтӑр тесе кӑшкӑрмалла мар, никама та ҫаратмаҫҫӗ. Юхха кинофильмӑн юлашки эпизочӗсене ӳкереҫҫӗ. Александр сӑнарне калӑплакан Олег Вунберов Анжеликӑна ҫӑлма картлашкапа хӑпарать. Кашни ҫеккунт хаклӑ, унсӑрӑн хӗре тепӗр хут пусмӑрлама пултараҫҫӗ. Александр ролӗ персонажӗ ӗнтӗ. Вӑл характер ун, мӗнле калас, вӑйлӑ, виҫеллӗ, лӑпкӑ. Хӑйне, хӑйне тытать арҫын, арҫын пек тытать. Ҫавӑнпа та мана вӑл килӗшрӗ те, мана вӑл ҫывӑх пулчӗ те. Фильм сюжечӗ куракана тӳрех тыткӑнлать, мӗншӗн тесен ӑна чӑн пурнӑҫран илнӗ. Пикаперсем качча кайма хатӗрленекен чӑваш хӗрӗшӗн тавлашаҫҫӗ, каварлашса астарма шухӑшлаҫҫӗ. Анчах та Анжела тӗп сӑнар хӗрлӗхне ҫирӗп упрать, ултавҫӑсен серепине ҫакланмасть. Лешсем хӗрӗн ятне яраҫҫӗ. Ҫакна пула хӗре каччи пӑрахать, ашшӗ ӑна тӑван килӗнчен хӑваласа кӑларать. Хӗр пурнӑҫран уйрӑлас тӗллевпе вакка сикет, телее ҫӑлӑнать. Анжела сӑнарне Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекен Ольга Осипова тӑваттӑмӗш курс студентки вылять. Хальччен вӑл пӗрре те кинора ӳкерӗнмен. Ҫапах та «Вирьял шевлисем» конкурсра студентсен ҫуркуннинчи пултарулӑхне кӑтартнӑ. Хӑйне ахаль пурнӑҫра ырӑ та сӑпайлӑ тытакан Ольгӑна кинори сӑнара калӑплама пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Шыва кӗме эпӗ 3 кун хатӗрлентӗм. Малтан психологи енчен шутларӑм, мӗнле сикмелле-ха унта тесе, тарӑнӑш мӗнле пулать. Мана пирӗн режиссер яланах вӑй-хӑват парса тӑчӗ темелле. Унччен каларӗ-ха вӑл мана тепӗр 3 секундран тухан терӗ. Аяла тӗпне анса ҫитен те 3 секунд шутлан та каран тапса яр урапа терӗ, ҫӳлелле тухан. Эпӗ вара сикрӗм те шыва сикнӗ чухне вӑхӑт нумай иртнӗн пек туйӑнчӗ. 3 секунд кӑна мар, пӗр 10 секунд иртсе кайнӑ пек туйӑнчӗ. Ай, тухрӑм та мана туртса кӑларчӗҫ. Хӑрани питренех паллӑччӗ. Сценари авторӗ те Ольга Осипова. Ӑна Владимир Корсаков режиссерпа кӗске хушӑра ҫырнӑ. Эпизодсене Шупашкар, Элӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенче ӳкернӗ. Актерсене алла витӗр кӑларнӑ евӗр суйланӑ. Кадрта сӑн, кӗлетке хусканӑвӗ мӗнлерех курӑннине тӗпе хунӑ. Пирӗн студи ӳкерекен киносем вӗсем пурте проката тухмалли киносем пулмалла. Мӗншӗн пысӑк тӗллев лартан? Проката тухаять-и кино тухаймасть-и, ӑна эпир пӗлместӗр вӗт-ха малтан. Анчах та ҫав тӗллев лартни, пысӑк тӗллев лартни, вӑл пире пач урӑхла ӗҫлеме хистет. Эпир кашни эпизода, кашни кадра пӑхса тухатпӑр, вӑл тивӗҫлӗ-и пысӑк экран ҫинче мӗнле курӑнать. Мӗншӗн тесен пысӑк экран ҫинче пирӗн пӗтӗм кӑлтӑксем вӗсем пысӑкланаҫ, ӳсеҫ. Куракансем «Юхха» илемлӗ фильма пӗрремӗш хут июньте курма пултарчӗҫ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем Хавал лагерӗнче канакансем те хак панӑ. Тӗрӗссипе каласан, вӑл кино ӗнтӗ паянхи кунпа ҫыхӑнтарса ӳкернӗ кино. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене валли вӑл ҫывӑх кино. Хумхантарать паллах. Унта тӗп тӗллевӗ те ӗнтӗ кинон ырӑпа усал кӗрешни. Хуть те мӗнле пулсан та ырӑ вӑл яланах усала ҫӗнтерет. Вот ҫавна уҫса панӑ лайӑх режиссер. Тен, пирӗн чӑваш киновӗнче ытлашши нумай артист илсе темле массӑллӑ сценӑсем туса ҫавӑн хыҫҫӑн каймалла мар. Тен, пирӗн сюжет аталантарасси ҫине пӑхмалла. Калӑпӑр, ҫынпа ҫын хутшӑнӑвӗ, вӗсен улшӑнса пыни, мӗнле ҫынсем пӗр-пӗринпе шалтанах ҫывӑхланса пыни е ютшӑнса пыни. Вот ҫавсемпе ӗҫлесен мӗнле лайӑх. Владимир Корсаков режиссер «Юхха» фильмӑн хатӗр вариантне хӑйӗн тӑван ялӗнче кӑтартасшӑн. Ентешӗсем ун ӗҫне тивӗҫлипе хакласса шанать. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Анжелӑна кӗтсе илме ӗлкӗрейместӗп. Анжела патша майри мар, ҫуран та килет.